Тоймурозович, мӕнӕн мӕ бон мӕ консультанты мемӕ допустим мӕ ма кӕнын. Мӕ хордӕн мӕ бон нӕу мӕ кӕнын. Мӕ консультант, искӕй консультант. Nej, no, mä Na forstoja, Любой суд подразделения, любой кусайганда, комитет на комитете кусайга из положения я отдел я Унагасья разработанный должностную инструкцию. Каши должностную инструкцию. Олы кусайда оназуно, наса онахаскано, имхоттар журе, он же димида няшу, морги зарла на никай сессия на кану. Олымбекто жахла на вифан сессия на шана он же дулша что Камашин ви орозо висун дар нише. Ома Тоймурозович, консультант мана конкретный депутатма комитетма прикреплённый ёфтана. Хо ма бун ма шидар бохастан. То же самое, ма бун мер боканун ма сессия шидар поручение доктор мана мо бунош сессия мана уйду ма уйду. Надо на сессия доктор ма ма не не это шама Дар вопрос холесиса на сессия ма да консультант. На вопрос сайда ху ма бун обун момент во во мохрка чи шизо. Не. Дар сессия да да консультант хоставе на шидар просто у нас система да да бокан. Киши журы свин борышто кукушта комаса бнотли фара. Манан депутатан офтама бунма консультантер боканун ме. Да сессия хоставе. Вачагама қай хузре шотка. Қай ма. Может сессия стоп то шо. Что махтак да. Да журы шотка да. Да, на. У нас шама журы. Да консультант на во-первых, аппарат консультант, шидар комитет консультант. Да бокава шидар одрай мога, нандаргана нима бокава дар депутат да. Зурна жур зара, кат сессия хосте каве, хосте консультант шама шидар пост не Хорошо, жур мастер ур шамана. Допустим, шидар посто ма консультант тима нхосо куту. Консультант тима шама дар шидар ман ошзо куно хам поправка кава мохам. Мана хо ма бун ме боканун ме сли бофасун токс кудмо кудмо эс определёт кутто. Хо ма бун Причем тут протокол, протокол не има хуна, кушчена, ez, ez ma konsultant ima, bokosmun законопроект, ма носи поправка.